A mbok e say, me yoña say, say mbok, meñ me yé mbombok masoki ma Njame i ndap bikôkô i ba nsébél le soñ i sôm i timba. Me nkena yigil yés i saa ni bisu i biniigana bi len, me niiga bé bisôñ bi ñwii ni hop i nsaa. Inyule ngandak nan i nla bé sima môl, i nla bé sima bisôñ bi nwii ni hop i nsaa, ni mbéna poo bibuk i wañga hop, a pôônaga wee hop i nsaa i ta bé nkeñi. Ndi bo, nyuñ jém u ñeyak nsôk i yaa, nyuñ jém badak le majél hee i nsôk i yaa. Jon a man Basaa u gwéé bé ngôñ i poo bibañga bibuk u hop mpe inyule nsaa a yé hop u yé nkeñi. Me ntiimba ki kaa we a man Saa, ma waa bé kaa we hala. I bet ba bi añ kaat yem yônôs baa i me bi tila me o yo jôl le biték. Yak mu kaat i me nkal mu le mbok i sôlne hop i nsaa. Ibale i nok toi hop i nsaa, we mboñ laa? We nok mbok. We yi mam ba ntagbe Ngog Lituba, wee u njôp i dimb bakugi. Basôgôlsôgôl ba kal bés le ba mbambal bé mbok. Ni le mbok i yom le i yé ndip, i nlama yégla ikété nditi. Jon mbombok a mpot mbañ. Jon mbombok a mpot ndék mbañ. Ndi nlélém ngéda, basôgôlsôgôl ba yé le mbok, ba bambal mbok munu hop i nsaa ba bi yégle bés. Hop i nsaa won yé toi i ntat mbok. Inyule i ngéda i kel hop nsaa i ga wo, wee yak mbok u mal, wee yak mbok u nwo. Me basôgôlsôgôl ba kal me jam jada. Ba kal me le, Nigil hop nsaa. Nigil hop nsaa, mbok i sulne mu. Mbok i sulne mu. Jon a man, a man nsaa, gwel nson, yoñ ndutu. I nigil hop nsaa. Sôñ bisu le janvier, ni hop nsaa wa kodong, kodong. Inyuki basôgôlsôgôl ba o ini ngéda i nwii le kodong? Inyule kodong i yé yom le i nlet. I ngéda nwii ini, basôgôlsôgôl ba yimbe le hisi hi yé bañ let, inyule hala a yé ngéda sép, hañngaa mbai ngandak. Jon ba oo i ngéda nwii ini le kodong. Sôñ yônôs baa le février ni hop nsaa, hala wee masel. Inyuki basôgôlsôgôl ba oo i ngéda nwii ini le masel? Inyule i ngéda nwii ini, basôgôlsôgôl ba bé gwelek ngim mabelek. Ngim mabelek ba bé ba bé ba ntagbe, ba bé ba bé ba bé ba mbôña i ngéda nwii ini. I mabelek mana mon ma nsébél le masel. Sôñ yônôs aa, mars, mars ni hop nsaa wee matumb. Sôñ yônôs na le avril, avril ni hop nsaa wee matôp, matôp. Matôp a yé liséblak lipe ndi ndi maé, maé, maé. Hala me nkal le me nke me tôp, me nla ki kal le me nke me é. Me nke me tôp, me nke me é. Ni hop nsaa wee def, ni hop pulasi wee défricher. Donc, ngén Basaa ngén Basaa i nkal le man nyik a ntôp bé lihañ, man nyik a ntôp bé lihañ. Donc i buk ini le tôp i nkobla ki le é, é. I sôñ ina, avril, ha nyen mantôp ma yé ba mbôña. Ni ka ni ka tiige i jôp ikédé mbéñ, ni bebe ni mbéñ. Donc ibale ki ba é, ba tôp inyu boñ ha ma mabel ma lo. Sôñ yônhes tan, mai, a yé sôñ yem ligwéé. Mai a yé puye, puye. Kii yé puye? Basôgôsôgô ba bi yimbe le ini ngéda nwii mingwañ mimpe mi lép mi yé ba mi sa. Donc nla ki kal le ngwañ i ngwañ lép i nsa nla ki sébél le puye. Donc sôñ tan, mai a yé puye. Sôñ samal, juin, juin a yé hilônde, hilônde. Hilônde a yé bana banop ba no i sôñ samal. Ba nok ba, bon ba sôgôsôgôl ba sébél le hilônde, ba ti ni ngéda nwii le hilônde. Sôñ i saambok, hala wee juillet, juillet ni hop nsaa a yé jeba, jeba. Jeba a yé ma mabelek momasôna ma ntagbe i ñem nwii, i ni ngéda nwii. Donc i mbôô i bijek ba mbel, be ba bel, ngélé i sôñ saambok be ba ka bel bijek. Donc, mabelek momasôna ma ntagbe sôñ saambok mon ma nsébél njéba, njéba. U mbus ha, ni ntagbe sôñ juin, août. Août ni hop nsaa wee hikañ, hikañ. Hikañ a yé pes li én palmier, a yé pes li én hikañ. I pes i én ni i mbéda o i sôñ i août, i ngéda nwii ini. Jon basôgôlsôgôl ba sébél ngéda i nwii ini le kii? Le hikañ, hikañ. Ngéda Basaa a nkal le kii? Ngéda Basaa a nkal le kii? Kakañ i yé lék ndi nwet a nene. Kakañ i yé lék ndi nwet a nene. Sôñ noñ ha, sôñ bôô, sôñ bôô septembre. Septembre ni hop nsaa wee dipos, dipos. Kii yé dipos? Dipos a yé nop nunu a no septembre. Donc basôgôl ba nop ba nop bé nlélém, ba nop ba nop bé nlélém. Donc basôgôlsôgôl ba bi yoñ ngéda, ba bi pôôba mbôngada, ba yimbe le hiki ba nop ba nop bé nlélém. Hiki nop a gwé wé a gwé jé jôl, ba bi ôô jo ngim jôl. Donc nop a no i septembre nyen ba nsébél dipos. I mbus sôñ bôô nu gwé sôñ jôm a yé octobre. Octobre ni hop nsaa a yé biôôm, biôôm, biôôm. Kii yé biôôm? Biôôm a yé soso nop, soso soso nop. Nyo i i sôñ ini i octobre banop ba ba ngandak, ba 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 gwé ngui ngandak. Banop ba gwé ngui inyu kii ba nyis bé le kii mbéñ i kamal, mbéñ i kamal ni ka jôp i sép. Jon banop ba ba ngui, basôgôsôgô ba sébél mo le biôôm, biôôm. I mbus ha, ni gwé novembre. Novembre ni hop nsaa a yé maye ma sép, maye ma sép. Ni le novembre mbéñ i mal i octobre, i novembre ni njôp hee? Ni njôp sép. Maye ma sép. Kii yé maye? Maye wee maborne. Maye wee maborne. Maye ma sép hala kii maborne ma sép. Jon ngéda mut a nkal we le kii lo téé me maye ma kel, lo téé me maye ma kel, hala kii téé nye kii i maborne ma kel, i maborne ma kel très tôt le matin maye i maye ma kel. Donc maye wee maborne. Mbus ha ni gwé décembre. Kii yé décembre? Décembre ni hop nsaa a yé libuy li nyéé, libuy li nyéé. Kii yé libuy? Libuy wee kii? Wee kai, kai a yé lisébla lipe li kai. Hala wee la plante. Ibale ngwés nkal le libuy, ibale ngwés nkal le kai. Kii yé yéé? Yéé, yéé wee chimpanzé. Donc libuy li yéé a yé ngim kai. Donc la plante du chimpanzé, du chimpanzé a yé ngim kai i yon ba nsébél le kii libuy li nyéé. I kai dini di ño ndigi i décembre, i ño ndigi décembre. Jon basôgôsôgô ba sébél sôñ ini le kii libuy li nyéé. A mbok e sai, me yoñ a sai, sai i mbok.